who have congregated here claim to be students of various departments of the university who here have come down with the demand of screening the Ram Mandir consecration ceremony. However, they have been met with resistance from the university authorities who have said that they cannot officially be holding the screening of the consecration ceremony. Therefore, they have all congregated at the green zone of the university, chanting slogans of Jai Siya Ram, donning flags of the Ram Mandir. Slogan versus counter slogans have suddenly filled in the air out here at the prestigious campus of Jadavpur University in Kolkata. All these students out here, the ones who have formed a circle, joining hands together, had assembled with the idea that they would be broadcasting the Ram Mandir inauguration ceremony live here inside the campus, and that has not been given permission by the university authorities. They are now receiving resistance from students belonging to other faction, as they have all assembled here to raise their counter slogan like Halla Bol. आप लोग जो स्लोगन रेस कर रहे हैं क्या प्रोटेस्ट में? राम मंदिर का इनॉग्रेशन के प्रोटेस्ट में हमारा ये स्लोगनिंग हो रहा है। अच्छा। राम मंदिर का जो इनॉग्रेशन है ये एक पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा है, ये दूसरा कोई रिलीजियस फेस्टिवल के तरह नहीं है, क्योंकि राम मंदिर का ये जो रामनवमी का जो कल्चर और ये पूरा थिंग ये 2014 के बाद ही पश्चिम बंगों में स्टार्ट हुआ है। Because this is inside the university campus, unless the university authorities invite the police, they will not be able to come inside or call the police to come inside. The police intervention is very, very unlikely. आपके ABVP से है? না না না, আমরা কোনো সংগঠন থেকে নই, আমরা ইন্ডিভিজুয়ালি এসেছি। আচ্ছা। আমরা যারা যাদবপুরের ছাত্র আছি তারা এটা করছি। क्या करना चाहते हो आप? আমরা এখানে স্ক্রিনিং করতে চাইছিলাম, মিষ্টি বিতরণ করতে চাইছিলাম, আর সবাই মিলে গান यूनिवर्सिटी के अंदर क्यों? ইউনিভার্সিটির কারণ এখানে অনেক বামপন্থী সংগঠন যারা আছে তারা অ্যান্টি ন্যাশনালিস্ট কাজকর্ম করে, তাদেরকে ধামাচাপা দিয়ে আমরা আমাদের জাতীয়তাবাদটাকে দেখাতে চাইছিলাম। तो राम मंदिर तो एक रिलीजियस ओकेशन है जो अयोध्या में हो रहा है, आप सेलिब्रेट এটা कीजिए। কালচারাল অর্গানাইজেশন, কালচারাল প্লাস রিলিজিয়াস, সারা দেশে হচ্ছে, শুধু অযোধ্যায় হচ্ছে। আপনি যেটা বলছেন ভুল বলছেন, সারা দেশে হচ্ছে, মানে আমরাও এখানে করার অধিকার আছে। हाँ, ऑफकोर्स, लेकिन यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर क्यों? ইউনিভার্সিটির ক্যাম্পাসের আন্ডারের মধ্যে, কারণ এটা আমাদের আস্থার মধ্যে ভিত্তি, আমরা যেহেতু স্টুডেন্ট তাই জন্য ইউনিভার্সিটির আন্ডারে করতে। आपने यूनिवर्सिटी से परमिशन मांगा? जी, यूनिवर्सिटी से भी परमिशन मांगा। यूनिवर्सिटी परमिशन दिया? यूनिवर्सिटी बार बार हम लोगों के परमिशन को डिनाई बट टालते गए, वो डिनाई नहीं किया बट टालते गए कि पर यूनिवर्सिटी का कहना है कि ऐसा परमिशन कोई परमिशन नहीं दिया गया। जब यहाँ पे इफ्तार पार्टी होता है तो उस चीज को लेके यहाँ परमिशन मिलता है। यहाँ पे और अदर रिलीजन को लेके कुछ भी होता है तो हर चीज को OAT बुक होता है इफ्तार पार्टी के लिए। OAT सिर्फ और सिर्फ कल्चरल इवेंट के लिए बुक होता है। OAT इतना बड़ा OAT है, इफ्तार पार्टी के लिए OAT बुक हो रहा है, त्रिगुणा सेन बुक हो रहा है, लेकिन हम लोग क्या बस एक छोटा स्क्रीन नहीं करा सकते? इतना अथॉरिटी हम लोग को इस चीज के लिए इतना घुमाएंगे? सेलिब्रेट करने में कोई आपको रोक ही नहीं सकता है कि आपका ये खुद का अधिकार है, लेकिन आप यूनिवर्सिटी के अंदर जब कर रहे हैं तब बहुत लोग सवाल उठा रहे कि इसके पीछे कोई राजनीतिक इरादा है कि नहीं। सब जनरल स्टूडेंट, क्या कहीं भी हम लोगों का कोई पॉलिटिकल, वहाँ पे देखिए सब में DSF PDSF ये सब लिखा है, बट हम लोगों में ऐसा कुछ नहीं लिखा। हम लोग सब जनरल स्टूडेंट है, जनरल स्टूडेंट है। इसमें जो फंड्स भी आए गए हैं, हाँ। सब हमारे कॉलेज के जनरल स्टूडेंट ने दिया हुआ है। हाँ। मेरा यूनिवर्सिटी से अथॉरिटी से ये सवाल है कि जब कॉलेज में रैगिंग हो रहा था तब उन्होंने कोई सवाल नहीं उठाया। कॉलेज में आप देखोगे खुलेआम हर टाइप का नशा कंज्यूम किया जाता है, उसमें वो लोग कोई सवाल नहीं उठाते। बैंड डॉक्यूमेंट्री दिखाया जाता है, उसके अगेंस्ट में वो लोग कुछ नहीं करते। ऐसा डॉक्यूमेंट्री जिसमें पूरा एक साइड का खबर दिखाया जाता है, क्या ये कम्युनलिज्म नहीं है? और हम लोग जो कर रहे हैं वो कम्युनलिज्म है। आपको कौन बोला कि आप लोग जो कर रहे हो कम्युनलिज्म है? उन लोगों ने पूरा यही, वो लोग जो उन लोग का जो पूरा पोस्टर वगैरह सब कुछ था उसमें ये कम्युनलिज्म ही था। हम लोग को BJP RSS ABVP बोला गया, बट वी आर जनरल स्टूडेंट, वी ऑल हैव कम हियर टू स्टडी। Over there now exactly what was feared is now erupting, heckling and scuffling between student bodies. As you see, it is getting heated up. अथॉरिटी के लोग आके हम लोगों को ये बोल रहे हैं कि तुम लोग यहाँ से जाओ, कॉलेज छोड़ के जाओ। हम लोग कॉलेज का स्टूडेंट है, कॉलेज छोड़ के क्यों जाएंगे? हम लोग का जिसमें फेथ है हम उसको क्या पूज नहीं सकते अपना शिक्षण संस्थान में? बैठे तो ये लोग सर यहाँ पे जो सब लोग हैं, सब लोग यहाँ पे कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, सभी लोग कॉलेज, सब जनरल स्टूडेंट। हम लोग कोई पार्टी से बिलोंग नहीं करते, कोई पार्टी से नहीं, हम लोग नॉर्मल जनरल स्टूडेंट। ये लोग पार्टी से हैं, ये लोग अलग अलग पार्टी से हैं, बट हम लोग कोई पार्टी से नहीं, हम लोग जनरल स्टूडेंट। राम जी को सेलिब्रेट करना चाहते हैं। इतने सालों के बाद राम जी आए। Situation here has unfolded. On one side, we can see the various student organizations of Jadavpur University
who are here trying to protest against the screening of the Ram Mandir consecration ceremony. And you can see at this point, these people are chanting towards the students on the other side. The students belonging, who say that they do not belong to any political party as such, but they are here demanding the screening of the Ram Mandir consecration ceremony, vehemently chanting slogans of Jai Shri Ram or Jai Siya Ram. You know, in the meantime, massive clashes have erupted against both the student bodies. On one hand, one student body is trying to push the other group outside the university gates of the Jadavpur University campus. Police have come down here trying to curb this untoward situation and take measures in order to tame the crowd present over here. As you can see, the person who was beaten up by the forces or the university students who claim to be protesting against the screening of the Ram Mandir consecration ceremony, that person has been piled up into a Kolkata police vehicle. The car has in the meantime gone towards the Jadavpur police station, and we are here at gate number 3 of Jadavpur University, where the gates have been locked to in a bid to try and tame the crowd which has aggravated inside. আমরা এখানে এসেছিলাম স্ক্রিনিং যদি করাতে পারমিশন দেওয়া হতো করতাম, পারমিশন দেওয়া হয়নি, আমরা কিছু ঢোকাইও নি ক্যাম্পাসের মধ্যে। আমরা ক্যাম্পাসের মধ্যে জাস্ট নিজেরা গেছিলাম, গোল করে বসেছিলাম ওখানটাতে, আমরা কিছু ঝান্ডা ওভার করিনি, স্লোগানও দিইনি। ও আমাদেরকে ঘিরে নেওয়ার জন্য ওই সাইড থেকে কিছু অর্গানাইজেশন লোকজন আছে, ওরা ঝান্ডা আনে, স্লোগান আনে, ব্যানার আনে ওরা। তারপরে আমরা ওখানে তারপর থেকে আমরা যখন মিডিয়ার সামনে ওরা আমাদেরকে আমাদের রিলিজিয়াস সেন্টিমেন্ট বলুন, আমাদের এমনি কালচারাল সেন্টিমেন্ট বলুন, সব কিছু হার্ট করে নোংরা গালি দেওয়া হয় এবং ওখানে যাতা ইয়ে করা হয়। তারপরে আমরা শুধু জয় শ্রীরাম বলেছি, আমরা কেউ একটা ইয়েতে যাইনি। যদি এরা নিজেকে প্রোগ্রেসিভ ডেমোক্রেটিক বলে, কিন্তু যে জিনিসপত্র হচ্ছে এটা মস্তান রাজ্যের ইকুইভ্যালেন্ট হয়ে যাচ্ছে। Another round of clashes have erupted between both the student bodies, and the authorities have intervened. They are trying to separate the anti-students, trying to assault each other. The authorities have come in the middle trying to protect the student who was part of the group who were part of the group who wanted to screen the Ram Mandir consecration ceremony. The authorities are being seen taking So the teachers have come down here. We saw that the teachers formed a human chain between both the groups, trying to curb the situation. So what are the measures that you are going to take henceforth? We are on the field. We are on the field so that no unprecedented incident takes place. So we have to try to solve it out. আজকে ক্যাম্পাসে কোনো প্রোগ্রাম করতে বারণ করা হয়েছিল, সেইটা মেনে আমাদের যে জমায়েত ছিল আমরা ক্যান্সেল করি। আমরা খেলেছি, ঘুরেছি, ছড়িয়ে ছিটিয়েছিলাম। আমরা জানতে পারি 40 থেকে 50 জনের একটা মাস 3 নম্বরে বসছে গ্রিন জোনে, অনুমতি ছাড়া, কারণ আজকে এই প্রোগ্রামে কোনো অনুমতি ছিল না। আমরা স্যারদেরকে বলি, গার্ডদেরকে বলি, স্যার এটা বারণ করছে, করবেন না। সেখানে গিয়ে দাঁড়িয়ে প্রভিসি স্যার রিকোয়েস্ট করেন, সিনিয়র টু সিনিয়র মোস্ট প্রফেসর 60-65 বছর বয়স, তারা গিয়ে রিকোয়েস্ট করেন, তাদের সামনে হচ্ছে হনুমানের ফ্ল্যাগ জয় শ্রীরাম করা হয়, প্রভোকিং করা হয়। প্রভিসি সিনিয়র মোস্ট প্রফেসররা আটকাতে যান,
তারা তারা মার খান যে হেড গার্ড অসুস্থ, তার জন্য অ্যাম্বুলেন্স গেছে। এইটা তো বিজেপির কালচার। আমরা ভেবেছিলাম বিকেলে মিছিল করবো না, এখন মিছিল তো হবে, আর আমরা ওই ফোর্সেই হবে। Some people were sitting peacefully in the green zone, everything was there, and then the other organizations came and they started chanting slogans and stuff, which actually provocated everybody. After it got out of control, the other wing started dispersing, but they were chased down by the other organization, and whatever involved the fight was there, whoever got beaten or whoever were assaulted, that actually happened by the other organization who had come with another motive of being aggressive in their that's what they wanted to do. আমি যাদবপুর ইউনিভার্সিটি স্টুডেন্ট। আমরা যাদবপুর, আমরা যাদবপুর না, তোমরা দাঙ্গাবাজ, তোমরা দাঙ্গাবাজ, আমার যা ইচ্ছে আমি বলবো, তুমি আমাকে আটকাতে পারো না, লজ্জা লাগা উচিত, আমাকে লোক নিয়ে This Jadavpur is not a space for the screening of Ram Mandir. So They are saying that a religious ceremony of another community can be observed out here. They are specifically saying that iftar can be observed inside Jadavpur University campus. There is some community hall. I'm not very aware. There is some community hall which is being given permission by the university authorities for the purpose of iftar. If that is the case, then so be it. Ram Mandir inauguration screening. Why see, should that not be inside campus there are many kinds of religious activities which take place, which is iftar, there is Durga Puja celebration, there is Vishwakarma Puja celebrations. Everything happens inside the campus. There are 12 mandirs inside campus, 12 temples inside the campus. So first of all we need to understand that this Ram Mandir inauguration, if you had seen the confrontation, they were carrying flags of angry Hanuman which they were written Jai Shri Ram, Jai Shri Ram. Jai Shri Ram is not a religious chant anymore. We have to understand that it's a political propaganda. It's a propaganda of BJP. It's a propaganda of the fascists. So Jadavpur is not a place for fascists, and we will not tolerate that. Why do you think they attempted to have a screening inside the university campus? Because they want to spread their propaganda. Saffronization. Saffronization, absolutely. University is a seat of resistance, and Jadavpur University throughout the course of history, if you see the recent times, there were CA, NRC protests, farmers movement, all of these movements were supported by Jadavpur University students. So it's one of their primary agenda to take over Jadavpur. That's why they have focused on screening the inauguration of Ram Mandir. While the Jadavpur University authorities are yet to issue a statement on the clashes between the student bodies, sources say that the university is on high alert, taking all precautions to avoid any untoward flare-ups between the students. In Jadavpur University, with Ronnie Shatra, Shumon Gupto and Tamal Shaha, this is Titash reporting for News The Truth NTT.